Omo haino Tiprasa amchaio lama hamyarok jwngjal wngwi tongmani 12 Takarjalani MLA bini twidulmung bai lama hamya agi bolong kuphung tongmani Tiprasarok yang yang gari gura thangwi maya, sak hamya wngwi tongkha khe laisumya wngwi tongmani bo omono kaham khlainai bo lamano swlamwino bo it boi rwkha MLA. Belai kheno omo wngkha Takarjala Tuphanya kami bai Takarjala Nimai kami o bo omo hai khe bini twidulmung bai bo it boi rwkha. Belai kheno kamini Abo ang tini phai sokphaijak 12 Takarjala khopjak Tuphanya Mura kami o. O lama agi hamya tongmani o belai kheno o lama twi himwi maya. O kamini lukurok belai kheno jwngjal kaijak. Ang tini phai sokphaikha. Omo samung khaimani khe 12 Takarjalani MLA sir Biswajit Koloi bo samung tang rwo o lamano. Belai kheno bo kaham samung khai tongo yang 12 Takarjala o. Lama agi omo hamya tongmani. Tabuk kamini lukurok yang yang thanani belai kheno hamkha. Je tabuk to nono kami lama agi hamya rok wngna na, hamya wng tongmani ta bahai wngkha khe sakha no lama. Lama it bo ka kaham khe mai himkha, gari rok bo daga nangliya. Kaham khe mai himkha it bo. Ta joto ko kaham choli tongra kha bla. Agi bahai tongmani o lama? Agi khe harpek tongmani. Lama it bo phuru gari ma dagoro hai wngo kosto wngsukha himani harpek kok khlaio. Maya khe ta je it bo male kaham khe mai himkha gari bo watwi patwi bo wayok kho ba ta joto le gari bo daga nangliya kaham, kaham tongkha. Oh. Agi nong parogo je, rogo je mani rugi rok sak hamya wng tongkha no. Rugi rok bai khe tanglai. Hai kosto mosto khe ma thanglaio, ma tilaio. Kwtal do lama do, lama sana sana kaham kheno bokha. Gari bo hai ko daga nangliya kaham khe cholikha. Nono para mung tomo? Tukhri Mura. Tukhri Mura na? Nga tabuk no omo hai lama. MLA lama kaham khe rwino song kaham khe tabuk himkha gari ko daga nangliya kaham kheno choli tongo. Belai kheno kharung kha. Ni sun khatung kha ta, bebe ra kha ta. Ema khe himkha bo, be, bwkha bo, sai sai santi bo wngkha, kaham khe ma himkha. Ai khe bo lama swlai khe ba, kosto wngkha, gari ma dagra watwi patwi khe ba. Bwswk poribar rok tongno nang par rok ya? Family? Basong ya? Oh. Chini para ni bumung khe Nimai para. Nimai para na? Agi bahai tongmani o lama khe sala? Agi o lama wngkha bebak no kuchuk hajar kuthuk wngo gari watwi rok wathang khe gari rok. Iko lama thulu baluk ta agi na? Ha? Thulu baluk lama hamya tongmani na? Lama hamya. Oh. Hingkhe tai tabuk je sokphaima bai, i tabuk je bori rwma bai, khub kaham nung laikha, parani borok bo jotono chajak kha, tai chini MLA sir no bo kaham khe chwng hambai rwkha. Oro to 55 poribar ka o. Hingkhe tabuk je yang chini Nimai para tola main road ni simi ayang Mongol Chandra jortwi chini o Nimai para o bojak bai kha tabuk. Ni belai kheno hambai mar MLA no hai da? MLA sir no. O it boya phuru hwnkhe to ei thangtokya himtokya kosto mosto rugi rok talangna rok ni bagwi onek osubida. Hingkhe tai watwi pantwi to aswk no osubida, kuchuk hajar thulu balu himtokya thangtokya tabuk omo phainai khub chakha, kaham khe no chajak bai kha chini para ni borok bo. O, ani bumung khe Puniram Debbarma. Hamya. Hwnkhe tabuk hwnkhe to iko it soling kaham wngma bagwi MLA sir no belai belai no hambai. Tei nwng bwkharok susto wngkha ta na? Bwkharok to tabuk susto no. Agi nwng parogo jekunu mane rugi tugi je sak hamya wngkhe mane bahai khe no talang tong o lama twi rok. Abo to belai kheno lama. Hwmang phailaiwi yang main rasta o ma kalaikha. Kosto wngwi. Bwswk poribar rok kana nwng para? Family? 55 rok katha tongo. 55 na? Hingke oro thung beng thang balai o lama beng beng. Omo hwnkhe to oro theke waisa nai para buchuk thuk. To. Phaimani bagwi belai no hambai ma rwo jotono no. Omo hai tei waisa lama phainani to onek din duknai. Hwnkhe amoni bagwi no Nini MLA sir joto nono belai belai no hambai ma rw ta. Nini bumung khe sakha? Ani bumung khe Bisolokhi Debbarma ta. Ma rwo. O lama to agi ekdom phano se watwi rok hwnkha hinkhe himwi manani kunu sombab kwrwi chini o lama. Hwnkhe sa tabuk le phaikha, borokni thekeno lama chengjakha, belai no tongthokha ta chwngbo parani borok bo. Jotono tongthok laijak, bura bwrwi chwk wngthwng, chwrai khonai bebakno tongthok laijak. Agi hinkhe nok kaisani hamya kari laina hwnkha hinkhe no ekdom lama hamya main road o ma ongkhorlaio. Hwnkhe tabuk to para buchukni theke yaphang pojonto jora omo kaham khe wngkha. Tabuk chini bwkha bo belai tongthokjak successful no ta. Hwnkhe tabuk chini nimai omo yaphang, hwnkhe ayang Mongol Chandra buchuk omo pojonto rwjak ta o lama. Pura ayang bo baikha. Paikha. Pura bojama ayang na? Ani sinimung hwnkhe ang, ani bumung hwnkhe Sobita Debbarma.